Akhirnya bangun paninian nang paling tuha. Juuk, juuk bajalan pang nang tuha ni nah, juuk, juuk kaitu. Mulai di padu kaluar. Mulai di padu. Padu ngerti, Pak? Padu. Pak Wakil, padu. Ngerti padu, Pak? Padu, padu itu dapur. Dapur, dari dapur. Padu. Makanya, Pak, bahasa Banjar ni dibanding dengan bahasa Indonesia bisa salah paham sebagian. Kalau bersatu padu menurut bahasa Indonesia, bagus. Tapi kalau bersatu padu menurut bahasa Banjar, aduh, basampuk padu berarti. Ada sedikit perbedaan kaitu nah. وبارك عليه. Lindung kah? Ini ai ini. Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, ghafirudz dzunubi wal khati'at. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi bi'adadil kalimatit thayyibat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, Sayyidil Habib Saleh bin Hamid Al-Habsyi, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, terlebih khusus para asatidzah TPQ Halabi Loktabat, yang terhormat Wakil Wali Kota Banjarbaru yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Alhamdulillah, tadi beliau telah meresmikan ini TPQ dan Majelis Ta'lim, dan seluruh para pejabat yang berhadir. Ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran dan pangkat pian barataan, namun kada mangurangi rasa hormat ulun lawan pian. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan yang hadir barataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita diizinkan oleh Allah bakumpulan di tempat ini dengan niat bersilaturahim, dengan niat untuk iftitahul majlis, pembukaan majlis yang insya Allah akan kita laksanakan rutin per bulan ada di tempat ini, Ustadz lah. Insya Allah. Kaina bulan dudi mungkin tempatnya ada di lokal, ada di lokal TK Quran tempatnya. Insya Allah akan dilaksanakan setiap Ahad atau malam Senin akhir bulan, akhir bulan Masehi. Adapun malam hari ini, malam Ahad hanya pembukaan haja. Kaina insya Allah malam, apa, bulan berikutnya malam Senin posisinya, andakannya. Nah, tujuan kita hadir di majlis ilmu, di antaranya untuk mahilangkan kabungulan kita. Nah, bujur, ada kan nang pintar dahulu. Kita ni mulai lahir bungul. Ada lah nang lahir sudah alim? Dada lah kok. Buktinya kita mulai lahir tu kada bisa napa-napa. Jakanya kada kuit, jakanya baakal, kada ungul nang bahira di salawar. Itu bukti kita kada baakal ngarannya. Mulai lagi halus tu, kada lalu akalan. Jaka baakal bahira ka WC, kan kaitu. Nang ini ni bila bahira dicawat, dikabab. Tu tanda kita ni bungul. Mulai lagi halus. Lalu kita ni diulahakan Tuhan akal, makin hari akal tu makin berkembang, makin berkembang, makin bagus, makin bagus. Tapi pahamlah kita lawan ilmu agama. Kewajiban kita di muka bumi ini diulah Allah Ta'ala kita ada di muka bumi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku, jar Allah, kada maulah jin, kada maulah manusia, kacuali gasan manyambah aku, gasan maminandui aku, gasan paasian lawan aku. Nah, dalam hal baibadat tu kada kawa pambarangan pian. Orang baibadat mun kada bailmu, percuma. "Fakullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu," ujar Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad. Satiap orang nang baamal ibadat, ilmunya kada ada, maka amalannya itu mardudah, ditolak, la tuqbalu, kada latuk bujang. Bujur lah kok, la tuqbalu lah kok tadi. Anu, mardudatun la tuqbalu. Ditolak, kada ditarima Tuhan. Biar baibadat cangkal, tapi ilmunya kada mangaji, ibadah pian itu sia-sia. Nah, makanya kalau kita difardukan oleh Allah sumbahyang lima waktu, maka manuntut ilmu sumbahyang lima waktu itu lebih fardu. Lebih fardu hukumnya. Puasa Ramadan fardu bagi kita, maka mangaji, manuntut ilmu puasa Ramadan hukumnya lebih fardu bagi kita. Jangan kita baamalan badahulu mun ilmunya kadada. Nah, jangan sampai terjadi baamalan tu uumpatan, tuturutan, sedangkan rukun-rukunnya, syarat-syaratnya kita kada tahu. Nah, inilah perlu kesadaran kita barataan. Pokoknya Rasulullah memberikan arahan mulai bahari, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu hukumnya fardu ain bagi orang Islam. Mau laki-laki, mau bini-bini, wajib mangaji. Bila kada mangaji, berarti masih berdosa. Fahamkah? Jadi menuntut ilmu ka majelis, hadir, itu kada salang disuruh. Sadar masing-masing bahwa aku ni handak baibadat supaya ditarima Tuhan. Jalan pertama baibadat supaya ditarima Sidin, ilmunya dikaji. Lalu kita nang tuha-tuha kada kawa mondok ngini hadir di majelis. Nah, mana nang anum-anum, nah halus-halus, nah kawa disekolahkan di sini, kawa disekolahkan di pondok-pondok pesantren, karena inya waktunya kadada pikiran napa-napa, nyaman ai munduk. Mun kita nang tuha ni, kok munduk lagi? Cubaakan handak munduk, tarik bini di tapih wara. Aku ja nya bini dibari makan ni pakai napa? Mun situ munduk. Jadi kita nang tuha sudah kawinan ni kada kawa lagi mondok, maka jalan atau alternatif untuk menghilangkan kejahilan kita kada lain datangi majelis ilmu. Nah, alhamdulillah di masjid ni samingguan lah, hibak ustad lah. Samingguan ada ja majelis ilmu. Nah, di sini sabulan sakali haja ulun. Nah, sisanya pian bisa ai lagi ka mana kah, ka mana kah mancari ilmu. Nah, kaitu. Paham kah? Jadi kita hadir di majelis ilmu ni artinya malaksanakan perintah Allah, malaksanakan suruhan Rasulullah, handak mahilangakan kejahilan itu supaya ibadat kita ditarima Allah. Nah, kaitu tuh. Jadi sebelum kita baibadat, kaji dulu ilmunya tuntung-tuntung. Jangan sampai terjadi kita baibadat, ilmunya kada tahu. Lalu akhirnya kena tabawa ilmu bungul baumuran. Tabawa ilmu kada tahu napa-apa. Bebarang tadi pang baibadat. Sudah rancak ulun mangisahakan. Nang kisah judulnya Bungul Sarumahan. Sudah rancak ulun ngisahkan, cuma kada papa pang diulang-ulang sebagai pelajaran gasan kita barataan. Hari Ahad bakawinan, malam Senin malam pertama. Wih, ya, dengar malam pertama lalu ja abut. Ya memang pang malam pertama itu adalah malam yang sangat diidam-idamkan oleh sepasang kekasih yang memadu cinta. Tidak ada keindahan yang begitu indah selain indahnya di malam pertama. Ketika dua sejoli sudah membuktikan mereka saling mencinta, maka di malam pertama bukti pun berbicara. Hui. Uma, musik. Mau juga. Siang bakawinan, malam Senin malam pertama. Ujarnya bini, "Yang, apa beb?" jar. "Esok kan kita nih pacang mandian." Nyata ai, jarnya laki, mun kada mandi buji nah hungur awak. "Inggih, maksud ulun tuh kan malam ini malam yang indah bagi kita. Ulun pun kadada udur artinya malam hari ini. Pokoknya malam hari ini kita harus buktikan betapa besarnya cinta kita berdua." "Esok pacang mandian lo, Yang leh?" jar. "Inggih, beb ai," jar. "Anu, boleh lo ulun betakon, Yang?" "Oh, boleh banar. Apa nang kada boleh gasan pian?" jar. Kaitu weh hanyar kawin. "Anu, pian ni bisalah niat mandi wajib?" Ujarnya bini betakon wan nya laki. "Mulai bahari ai, beb ai," jar. "Ulun ni bisa mandi wajib." "Kada, maksud ulun tuh handak mandangar bacaannya tuh samakah kada kalawan ulun. Kalu ai ada perbedaan khilafiyah di antara kita berdua." Aja, jarnya laki, kubacaakan. Bahari arwah julak mamadahi ulun. Ujar julak, bilanya mandi wajib itu, imbah baca bismillahirrahmanirrahim, langsung disambung at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ini Yang ai jar sanadnya bersambung kepada julak. Muttasil nih, kada putus. Ijazahnya langsung dari julak. Oh, kada kaitu, jarnya bini. Balain Yang ai lawan ulun. Eh, amun pian kayapa? Ulun almarhum Uwa malajari. Ujar Uwa, bila imbah bismillahirrahmanirrahim, mandi wajib itu bacaannya Rabbighfirli warhamni wajburni dan seterusnya. Kada ding ai jar, kada Yang ai jar. Attahiyatul nang bujur. Kada, jarnya bini. Rabbighfirli nang bujur. Bakakancangan dua laki bini ni bahual. Gigir, bari malamanan kada guringan. Bangun mintuha, mintuha nang bibini di kalambu. Urang kauyuhan bah basisimpun ari siang. Tabangun sidin mandangar urang gigir di kamar muka. Janguk ai, "Oh nang, oh loh, kanapa maka abutnya di kalambu?" Urang bararanai haja malam partama tu. Ada nang kada sinkron kanapa kah? Dijawabi oleh anak bibini, "Inggih, Ma ai. Ni pang nah, laki ulun ni nah, niat mandi wajib kada sama lawan ulun. Aneh. Ulun ingat arwah Uwa malajari Rabbighfirli warhamni wajburni. Itu bacaannya niat mandi wajib. Ujar laki ulun, attahiyatul. Nang mana ma yang bujur? Ulun ni manakuni lawan pian, karna pian ni tatuha. Jadi tabanyak makan uyah." Jadi jarnya uma manjawab, "Salah buhan ikam badua. Attahiyatul salah, Rabbighfirli salah. Nang bujur nang mana ma?" Nang bujur jarnya uma imbah bismillahirrahmanirrahim, Allahummahdina fiman hadait. Jar umanya. Itu niat mandi wajib. Tiga kaul yang berbeda. Tiga pendapat yang sama pada berbeda. Attahiyatul, Rabbighfirli, Allahummahdina fiman hadait. Tambah ribut dalam rumah. Akhirnya bangun paninian nang paling tuha. Juuk, juuk bajalan pang nang tuha ni nah, juuk, juuk kaitu. Mulai di padu, kaluar. Mulai di padu. Padu, ngerti, Pak? Padu. Pak Wakil, padu, ngerti padu, Pak? Padu, padu itu dapur, dapur, dari dapur, padu. Makanya, Pak, bahasa Banjar ini dibanding dengan bahasa Indonesia bisa salah paham sebagian. Kalau bersatu padu menurut bahasa Indonesia bagus. Tapi kalau bersatu padu menurut bahasa Banjar, aduh, basampuk padu berarti. Nah, ini ada sedikit perbedaan kayak itu nah. Bangunnya nini tadi bejalan dari dapur, dari padu nih keluar. Kanapa umanya Aluh maka gigirnya batangah malaman? Ini pang, Ma ai, cucu-cucu pian ni nah, niat mandi wajib dede nang samanya. Ikam nangapa, umanya Aluh? Ulun ingat arwah abah malajari. Ujar abah, Allahummahdina fiman hadait. Ujar si Galuh pang, Rabbighfirli, jar uwanya malajari, ujarnya. Ujar si Anang pang, Attahiyatul, jarnya julaknya nang malajari. Nang mana nih nang bujur? Salah, jarnya nini katiganya. Nang bujur nang mana nih? Nang bujur, jarnya nini, buhanmu tahu mandian ja, niatnya aku nanggung barataan. No. Sakti paninian nih. Bisa menanggung niat urang ya, Pak. Canggih paninian kaya ini, he. Hebat pada Superman lagi. Kawa menanggung niat urang barataan ya, Pak, anehnya. Nah, ini diambil kesimpulan judulnya Bungul Sarumahan. Nah, apa hikmah di balik cerita yang ngaur itu tadi? Ceritanya memang ngaur. Ceritanya tuh ngelantur, uulahan. Tapi ada hikmah di balik itu. Maksud kita apa? Jangan sampai kaum muslimin ada terjadi demikian. Apalagi nah hadir nih nah, barataan nah hadir nih handak paham ilmu agama. Jangan sampai itu terjadi di rumah tangga kita. Anak kita, minantu kita, apalagi kitanya, apalagi sampai ke paninian, kadada nang tahunya niat mandi wajib, kaya apa kisah? Ini kan artinya jahil sama sekali ilmu agama. Bahkan bisa dibilang jahil murakab nih. Jahil basusun, saking tambuknya. Astagfirullah. Kan kasar banar tambuk tu lah. Tambuk tu kasar pada bungul pian. Nah, maka dari itu, sadarilah wahai kaum muslimin, di mana pun Anda berada, khususan yang berhadir di tempat ini, di mana pun, siapa pun yang melihat streaming ini, live, siaran langsung malam hari ini, di mana pun pian-pian berada, wahai kaum muslimin, sadar diri, menuntut ilmu agama fardu terhadap diri pian masing-masing. Kada usah disuruh, kada usah dipaksa, pian sadari masing-masing, aku perlu ilmu. Karena kada mungkin ibadatku ditarima Allah mun ilmuku kadada. Mudahan dibari Tuhan paham lah. Sadar masing-masing. Inya nang manyadarkan ini nang ngalih pian. Mun Tuhan kada bari kasadaran, kada mau sadar baumuran. Mun Tuhan bari kasadaran, biar paribahasa paling bungul manusia sanagaraan atau saduniaan, inya nang paling bungul, tapi dibari Tuhan kasadaran, mau baubah jadi orang alim, jadi orang paham ilmu agama. Nah, yang kita harapkan banar napa yo? Kita-kita nang tuha paham, anak-anak kita, cucu-cucu kita lebih paham ilmu agama. Itu nang kita harapkan. Nah, makanya berdirinya Tika Quran ini, Taman Pendidikan Al-Quran ini, kada lain kada bukan untuk mencetak generasi-generasi yang paham ilmu agama di kemudian hari. Kada mungkin orang bisa memahami ilmu agama mun kada bisa membaca Quran. Rumus pertama, baca Quran dulu. Masa iya kita bisa membaca kitab gundul mun kada bisa membaca Quran? Kada mungkin. Salah satu resep orang handak bisa membaca kitab gundul, baca Quran fasih. Karena Quran itu tata bahasanya sudah mencakup aturan, aturan-aturan nahu sorobnya sudah lengkap dalam Quran. Nahu sorob itu diatur oleh Al-Quran sudah. Sehingga orang yang pandai membaca Al-Quran, meresapi, ketika disandingkan dengan kitab gundul, mereka mudah memaham. Itu salah satu resep. Kalau kita membaca Quran haja bajuju, kaya apa handak baca kitab gundul? Mangarannya gin kitab gundul, batitik wara, babaris dada. Tapi sebujurnya nyaman pang dibaca nang kada babaris tuh, sakahandak mambarisi. Sebujurnya nyaman pang. Tapi mun kita dasar kada alim, kada bisa membaca, pian baca aja babarang, tawaakan urang, katahuan urang pada urang ni bungul, karena kada bisa baca kitab gundul. Atau mun handak menjaga apik, paksa ai hujungnya kada babaris. Ada jua nang kaya itu. Nang kena aja mau aku membarisi, salah baris tawaakan urang. Jadi anu, man talabal ilma bijiddin wajada, bacanya baanu. Bamati barataan, man talab ilim bijid wajad jarnya. Jadi mati inya barataan, man talab ilim bijid wajad. Jadi kada kawa nyalahakan urang. Cuma katahuan oleh bubuhan nang bailmu, bah, jar urang kada bisa nahu ngini, kada bisa ilmu sorof. Nah, ini ilmu pondok lah, tapi di kampung kada tapakai pang nang ini. Mun bubuhan pian tu nang masaknya haja. Kada kawa dilajari. Nang ini nahunya ngapa-ngapa jar nang tuha, nahu-nahu kada tahu. Minik urang, bila kita maajar di kampung nang masaknya haja. Biar pedomannya misalnya kitab gundul kada apa-apa, tapi menjelaskan nang masaknya. Ini cara dakwah kita kepada orang kampung. Tapi kalau kita dakwahnya di pondok, ya mau kada mau dibahas. Nah, ini sorofnya, tasrifnya macam ini. Ini nih i'rab nahunya macam ini. Itu kalau maajar di pondok. Tapi kalau kita maajar di kampung, nang masaknya haja. Jangan bawa lagu mudi-mudil. Urang kampung tu nang masaknya haja pian. Nda kawa lagi diunjuki nang cara memasak, kada kawa. Urang kampung tu langsung suapi di muntung. Itu cara dakwah kepada orang kampung. Makanya khatibin nasa ala qadri uqulihim. Pandirilah manusia itu berdasarkan akalnya kawa menerima. Kita bapandir dengan siapa, itu kita harus bisa menata pandir kita. Kita bapandir di tengah-tengah orang yang kada mengerti bahasa Banjar, jangan bahasa Banjar, hantam bahasa Indonesia. Karena orang paham bahasa Indonesia, ya sudah bahasa Indonesia. Makanya ulun paling takutan mun diundang ke Jawa. Bujuran loh, Pak Wakil. Ada kemarin dari Bandung yang nelpon, "Ustadz, bisa ndak ceramah ke Bandung?" "Ndak bisa," jar ulun. Langsung aja jawab, "Ndak bisa." Kenapa ndak bisa? Luku ulun tasilaho bapandir napa. Timbul asik-asiknya bacaramah nganga-nganga urang Bandung dangarakan. Kaya apa? Jadi baik bacaramah di Banjar, ranai, paham barataan. Kada kawa jar ulun, waktunya dada handak tulak ke Bandung. Beda haja kah handak maagendakan kawa. Iya lo. Tapi ulun takutan luku nih, ngini bisa salah pandir. Indah musti ya bahasa Indonesia, ujung-ujungnya layau kaina kan, kada rame jadinya kaya itu nah. "Pak Wakil, nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa, Pak, ya," gitu. Ngerti, Pak, rawa-rawa, Pak? Artinya disapa gitu kan, rawa-rawa. Bahasa Banjarnya dirawa, dirawa tuh disapa. "Ketemu saya di jalan nanti rawa-rawa ya." Mau urang kada mengerti apa ketemu di jalan rawa-rawa. Rawa-rawa tuh tempatnya buaya. Bingung ai lah. Ya itu pang, makanya ulun nih paling takutan luku tasilaho nang ilat nih nah. "Cepat ya, guru datang ke sini cepat." "Oh iya dong, cepat. Kan saya banyak tahu jalan mahantas di sini." Mahantas ngerti, Pak? Mahantas tuh jalan pintas gitu, mahantas. Apalagi mun ibu kota pindah ke Kalimantan Timur kena kan, otomatis kita nih tetanggaan dengan ibu kota. Ya bisa jadi bahasanya campur aduk. Bisa jadi. "Eh, kenapa sih lo begitu sama gue? Kamu mau tahu nggak? Gue sudah lawas mahadang lo di sini." Ada akhirnya bahasanya campur aduk nang itu, mauk bener. Ai. Aduh, kada mustahil pang kaya itulah, kada mustahil. Bisa jadi pian. Karena mungkin ibu kota dekat dengan kita, maka pendatang-pendatang tuh masukan, masukan. Kena bahasanya bisa sampai ke kita. Lalu katumbahan. Hah. Ngerti, Pak Wakil, katumbahan? Katumbahan itu ketularan. Itu katumbahan bahasa Banjarnya. Kada tahu ai. Manjelasakan lawan sidin tampulu tatamu. Inggih. Kaluku sidin ada nang kada ngerti sapalih bahasa Banjar, jadi tampulu ulun banyak kaluar pandir nih, jelasakan. Nah, kaya itu nah. Allah, Allah. Nah, ini pentingnya tadi, nang kaya anak-anak kita nih disuruh supaya lebih paham ilmu agama daripada kita. Ini alhamdulillah berdiri Tika Quran, jar urang kampung Tika Quran. Alhamdulillah santrinya tadi berapa, Ustaz? 300-an orang. Gurunya berapa? 23 aja. Mestinya 10 orang satu orang guru. 10 orang santri satu orang guru. Berarti kalau 300 menghajatkan 30 guru mestinya. Berarti kurang tujuh lagi. Ayo silahkan yang mau daftar. Bisa diatur itu, itu memang sudah diatur oleh BKPRMI. Artinya ustadz di TK Quran itu 10 orang harus satu guru. Jangan lebih dari itu kapasitasnya. Kalau lewat dari 10, itu ustadznya kada fokus mengajarnya. Jadi supaya ustadznya lebih fokus, 10 orang satu guru. Ini kan 300. Jadi harusnya 30 guru. Harusnya. Dan untuk honor guru bagaimana, Ustadz? Lewat apa? Ditanggung oleh yayasan. Masya Allah, luar biasa. Ada yayasan yang siap, artinya memberikan Honda jar. Nah, Honda tak urusannya. Bila Honda ini ampun sidin, tapi mudahan ai sidin kena artinya ada jua toh, apa namanya, maagindakan, maagindakan apa bahasanya, mengalokasikan dana kaya itu kan. Mudah-mudahan ai artinya dari Pemda, dari pemerintah daerah bisa jua memperhatikan kemakmuran guru-guru TK Quran. Mudah-mudahan, Pak lah, mudah-mudahan. Siapa tahu kalau di Tabalong itu, Pak, di kabupaten kami, setiap guru TK Quran itu per bulannya dapat Honda dari Pemda 400.000 per orang. Jadi ngambilnya bisa 6 bulan, bisa setahun. Kan lumayan, 2.400.000 per setengah tahun. Bila sampai setahun, 4.800.000. Sabar buhannya rajin. Tapi kan dari TK Quran ada jua memberikan, dari Pemda pun ada jua memberikan. Alhamdulillah. Di sini sama kah? 400 sebulan. Mudah-mudahan benaik. Benaik. Bertambah artinya. Mudah-mudahan 500 kah sebulan gitu. Jadi 6 bulan 3 juta guru-guru TK sekali mengambil. Lumayan. Kalau kita pikir, itu belum seberapa dengan jasa guru-guru yang mengajar Quran. Belum seberapa, pian. Quran yang diajarkan itu bisa jadi penyebab kita selamat dunia sampai akhirat. Adalah harganya selamat dunia sampai akhirat. Kada kawa dibayar pakai apa-apa. Hanya bentuk honor yang kita berikan itu sebagai tanda terima kasih yang itu belum bisa untuk menutupi betapa besarnya jasa bubuhan guru-guru TK. Kada kawa diukur dengan dunia, saking ganalnya jasa guru-guru TK. Ulun pernah menemukan ada orang yang sudah S3, pian. S3 tuh biasanya titelnya apa? Doktor. D-nya besar, doktor. Kalau D kecil, dokter. Itu beda penulisan, beda pangkat. Doktor sidin, S3. Tahu lah pian di mana sidin maajar? Bukan di fakultas, bukan di universitas, tapi beliau mengajarnya di TK. TK Raudatul Atfal yang subuh-subuh tuh. Nang subuh-subuh rajin pagi-pagi sekolahnya, Raudatul Atfal. Di situ sidin maajar S3 loh pian. Bayangkan, sakali ditakoni, "Bu, kenapa pian hakon maajar di TK? Kenapa pian kada jadi dosen?" Jawaban sidin singkat, "Saya ngajar di sini karena saya ingin anak bisa membaca Fatihah sumbernya dari saya." Pertama kali kakanakan itu bisa membaca Fatihah gara-gara aku, jar sidin. Itu nang kukahandaki. Dan aku berharap dicatat oleh Allah ini jadi amal jariahku. Nang pahalanya kada pacang putus walaupun aku sudah meninggal dunia. Si kakanak bisa membaca Fatihah dengan bujur gara-gara aku, jar sidin. Itu nang kukahandaki. Kalau aku maajar di fakultas, di universitas, itu orang ganal-ganal sudah. Orang sudah bisa macam-macam. Kalau aku maajari, cuma sedikit jasaku, jar sidin. Tapi kalau pertama kali maulah kakanak bisa membaca Fatihah, itu nang kuharapakan. Ajib kada? Luar biasa kada? S3 maajar di TK aja. Hen, luar biasanya. Ada lah yo wadah kita kaya itu yo. Asa kadada pang lah wadah kita lah. Nah, alhamdulillah guru-guru TK ni mulia banar pian. Mulia banar. Makanya mau ada nang bujang-bujang maajar tu lakasi ambil minantu. Guru-guru TK ni nang bujang-bujang ambil minantu. Karena ini termasuk calon menantu idaman mereka yang pandai dengan kalam Allah. Itu calon menantu idaman. Di samping ciri calon menantu idaman, hobi memakai tapih. Bujuran. Ya, orang rancak memakai tapih itu calon menantu idaman, artinya orangnya katuju lawan majelis, katuju lawan ilmu agama. Dan tambahannya orang katuju batapih tu lakas bisi cucu. Karena tapih tu kan anu praktis. Tinggal silak kaya ini tabuka am. Beda dengan basalawar. Amun basalawar kan ribet sedikit, macul panding, ikat pinggang, macul seliting, malurut pulang kan taribet sedikit. Jadi itulah. Nah. Kebiasaan leh, kebiasaan orang-orang yang apa namanya hadir majelis hobi ilmu agama katuju kalau batapih, walaupun kada artinya menghinakan nang basalawar, nang basalawar pun banyak faham ilmu agama. Tapi nang karancakan kita lihat di banua kita ada istiadatnya memakai tapih atau sarung. Mun bagamis pang guru jar, wah lebih praktis lagi. Bagamis tu tinggal puruki gamis selesai am. Nah, itu sama aja lawan tapih tadi, praktis kan, kadada ribet kaya itu nah. Nah, ini yang kita handaki, Pak ai. Ini yang kita kehendaki, Bu ai, supaya anak-anak kita ni faham ilmu agama. Kitanya faham ilmu agama, anak-anak kita pun faham. Nah, makanya bila pian ke majelis, anak-anak jangan ditinggal. Jangan takutan, anu guru ai, ja anakku maulah gigir di majelis. Kada usah kaya itu. Anggap aja anak-anak nang umpat hadir ke majelis itu malaikat-malaikat kecil yang sedang bermain-main di majelis. Tapi pian arahkan anak-anak pian dengan baik. Nak, di sini aja lah, bila ikam handak babubukahan di sini, handak bagagayaan di sini. Tabiatnya kakanakan memang bamainan. Mun nang kada wajar tu nang tuha bamainan. Tu nang kada wajar, timbul nang tuha bamuturan jua lawan babunikaan. Nah, ini camuh nih, nih. Amun kakanakan tu wajar, dasar masa-masa inya bamainan. Sorganya anak-anak adalah bermain. Ya, makanya guru-guru TK ni nah, inya bubuhan sidin ni maajar gaya manganganak. Makanya diberi arahan tadi, khatibin nas ala qadri uqulihim. Akalnya kakanak tu kaya apa? Maka maajar di hadapan kakanak harus manganganak. Kada kawa mambawa lagu tuha. Ini kakanak TK dilajari ilmu makrifat. Nganga-nganga kakanak. Kullukum fi dzatillahi ahmaq, jar gurunya jelaskan wan anak TK. Semuanya kalian ini mengenai zat Allah ahmak, bungul-bungul pintar. Zat Allah tu nang kaya kaini, zat Allah nang kaini. Nganga-nganga kanakan dengarkan. Apa aja dibahas guru, zat Allah, zat Allah. Itu gurunya nang kada pintar. Kenapa menjelaskan ilmu bukan pada tempatnya? Ini kakanakan nang dilajari, maka cara maajarnya pun gaya manganganak. Kaitu urang maajar tu, kada mau mambawa lagu tuha. Amun maajar di kampungan kaini, kawa aja mambawa lagu tuha. Karena nah hadir banyak urang tuha. Mun di hadapan kakanak, manganganak maajar tu. Nah, ayo anak-anak, siapa dapat jawab ini? Ini, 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 ini. Itu gaya manganganak. Gayanya tuh. Lawan pasan nih lah, nih pasan, bukan sok alim pang ulun lah, lawan guru-guru nih. Bila pian maajar di sekolahan itu, maajarlah dengan hati yang ikhlas, dengan hati yang tidak ada emosi. Jangan permasalahan di rumah pian bawa ke sekolahan. Itu bila jadi guru. Kaya sama penceramah kaitu jua, ustad kaitu jua. Masalah di rumah banyak, tapi bila bacaramah kadada dibawa ke ceramah. Guru TK pun kaitu jua. Nang maajari kakanak. Ni ada nang malajari kakanak, masalah di rumah dibawa ka TK Quran. Datang ka kalas, meninjak lawang gurunya. Babaya aja kakanak gigir langsung. Nah, dijarinting talinga kakanak. Apa jar kakanak kan, ustad ni hari ini pina baamuk banar. Sakalinya di rumah imbah bakalahi wan bini. Nah, ini ngarannya masalah di rumah tabawa ke sakulahan. Kada boleh nang kaya itu. Kita jadi guru harus profesional. Di mana kita menempatkan diri kita? Oh, saatnya aku jadi guru, sudah berubah jadi guru. Saatnya aku jadi abah, berubah jadi abah. Saatnya aku jadi laki, berubah jadi laki. Jangan sampai posisi jadi abah dibawa kaya jadi guru. Luput. Ai nak, ikam dah boleh mahiau aku abah, tapi hiau abah guru. Talalu jua lawan anak kaya itu. Mangangalihi ngarannya. Sama lawan bini, biolan bini, eh umanya, ikam kada boleh mahiau aku laki-laki haja, tapi sambat laki guru. Atau itu terlalu ngarannya. Ada babnya, ada saatnya kita tuh melepaskan identitas kita. Pak Wakil saat di kantor, sidin jadi wakil wali kota. Tapi bila sidin bulik ke rumah, sidin jadi seorang ayah untuk anak-anaknya. Sidin jadi seorang suami untuk bininya beliau. Gitu. Kada kawa bini-bininya, kada kawa, karena sidin satu bini, gitu kan. Nah. Sama kita pun kaya itu jua. Di sini kita jadi ustad, kita jadi guru, disambat urang guru, di rumah mau anak kada nyambat guru, jangan sarik. Bah, jar anak, atau bi misalnya. Kada meherani. Tuli kah bah, jarnya anak. Kada tuli pang aku nak ai, jar. Urang tambahi abah guru. Oh my, talalu lebay jadi abah kaya itu. Alah, jadi abah nang kaya itu, ha. Ada saatnya kita melepas identitas kita. Ada saatnya di sekolahan jadi guru, di rumah jadi abah, kaya itu urang. Nah, ada jua manusia nang kaya itu lah, pina mauk jua. Allah karim. Sama identitas kita, napa ngarannya, haji kah? Misalnya kita sudah haji. Sambat urang haji, syukur, urang kada nyambat haji kada ai. Kada sarik kada kita. Ni kuitan kada mahiyau haji, kada meherani. Ngarannya misalnya siapa leh? Garbus misalnya. Si Garbus ni sudah naik haji. Dihiyau kuitannya, "Garbus," kada meherani. "Oh, Garbus," kada meherani. Behiyau umanya, "Oh, Haji Garbus," langsung menjanguk ke belakang. Wah, artinya handak disambat haji ni bubungulan kaya ini. Jangan sampai kaya itu. Urang mahiyau kita haji inggih, kada mahiyau kada ai. Kaya itu tah. Kada usah dipermasalahkan nah nang kaya itu. Jangan sampai taturuti film apa, tukang bubur naik itu. Haji siapa ngarannya tu. Nah, sidin dua kali lo naik haji. Bila mahiyau sidin kada kawa amun kada disambat haji dua kali. Harus disambat haji, bubungulan manusia kaya itu. Talalu jua jadi manusia. Kalau urang mahiyau Pak Haji, ya sudah, kada usah gin dua kalinya dibuati. Ngarannya film leh, tapi ada jua manusia nang bisa kaya itu, pian. Nah, artinya tu sarik bila kada disambat nang sabujur-bujurnya. Nah, kita bisa aja paham-paham nang kaya itulah. Nah, jadi anak-anak kita harus lebih mengerti, harus lebih paham lawan ilmu agama. Kita paham jua, anak kita harus lebih paham lagi. Makanya, Bu, Pak, biar pian wayahini manangis. Karena apa guru ja maka manangis? Tapisah lawan anak pian sekolah di pondok. Ayo ja pian manangis. Inya handak sekolah pondok, pian dukung, pian antar, relakan pian bapisah lawan inya. Biar pian manangis wahini, paling setumat, paling lawas sebulan manangis mangganang tapisah anak. Kaina-kainanya inya sudah paham ilmu agama, pian jadi orang yang memiliki anak soleh solehah. Pasti pian bahagia. Timbang-timbang pian kada rela bapisah lawan anak wayahini, pas pian manangisnya di kemudian hari. Pilih mana pian? Handak nangis wayahini atau nangis katuha? Nangis wahini apa nangis katuha? Hui. Nangis wahini kah nangis katuha kah? Wahini. Ya sudah, nangis dah. Mauk jua guru ni jar. Sambat nang kaya itu lu manyuruh aja. Bagus jua manangis tu lah. Manangis tu pian harus. Kita ni jadi manusia harus bisa manangis. Jangan sampai jadi manusia kada bisa mengeluarkan air mata. Utamanya kita mengeluarkan air mata mengenang dosa-dosa yang telah lalu. Tangisan kita setetes air mata yang keluar karena kita mangganang dosa-dosa kita, itu akan bisa memadamkan api neraka. Pertanyaannya, pernah kada kita manangisi dosa-dosa kita? Jawab di hati masing-masing ja gin. Pernah apa kada? Tengah malam bangun sorangan melamun, oh kaya ini kalakuanku bahari. Oh kaya ini kalakuanku dulu. Oh kaya ini aku tobat ya Allah. Nangis, pernahkah? Kalau belum pernah, bisa dicoba. Harus dicoba. Sesali dosa-dosa nang bahari. Menangis itu akan bisa memadamkan api neraka. Bahkan mun mata kita ni kada panangisan, pian, ini bisa jadi kita termasuk orang yang kada baik. Kada tapi bisa menangis. Jadi orang panangisan tu bagus. Bagus. Jar guru, mun ikam kada tapi panangisan, boleh dipaksa manangis. Caranya kaya apa? Parakakan bawang habang. Supaya menangis. Biar pertama nangis buatan, haharapan supaya banyu mata terbiasa keluar. Kalau orang terbiasa keluar banyu mata, pian, asyraqal itu mangganang Rasulullah, bisa menangis. Kebetulan inya hari itu hatinya kena angin apakah. Ingat banar lawan Nabi. Itu pas thala'al badru atau asyraqal tuh. Tersentuh hatinya. Seakan-akan ada perasaan, set, kayak itu masuk. Langsung tek kontak ke mata, titikan banyu mata. Mangganang Rasulullah sakitnya berjuang bahari. Aku wayah ini apa nang kuperjuangkan untuk Nabi Muhammad? Apa yang aku bisa ikut andil dalam dakwah Nabi Muhammad? Apakah aku hanya menonton perjuangan nang dulu berat diperjuangkan oleh Nabi? Masa aku menonton aja? Aku harus ikut andil, umpat ambil bagian dalam dakwah Nabi. Karena ini tugas mulia. Bantu para ustadz membenarkan kaum muslimin yang jalannya belum benar. Oh, kita bisi jabatan, bantu dengan jabatan. Dakwahnya nih. Dakwah orang yang punya jabatan, jabatan digunakan untuk dakwah. Oh, banyak bisi duit, duit gunakan untuk dakwah. Gagah orangnya, batanaga orangnya, jagau. Bantu dengan kejagauannya. Jagakan majelis ta'lim, jagakan para ulama, jangan sampai ada orang nang macam-macam lawan sidin. Karena ulama itu rawan dengan teror, pian. Ulama-ulama tuh biasanya ada orang yang sarik lawan sidin. Sariknya kada apa-apa dah, mungkin karena tersinggung pamandiran sidin. Mungkin karena apa namanya, ada satu masalah di hati lawan sidin. Mungkin bisa jadi dendam. Maka kita jagakan sidin. Itu ikut andil dalam dakwah namanya. Harus pian kaya itu. Mangganang itu titik banyu mata menangis rahat asyraqal. Ada jua nang rahatan mahutbah menangis. Ada jua, artinya meresapi banar lawan khutbah. Ulun kalau biasanya menangis khutbah pian, itu di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Itu biasanya marawan hati. Apalagi Idul Adha tu takisah kaya apa kisah Nabi Ismail paasiannya lawan abah sidin. Itu tersentuh bagaimana kebaktian kita lawan kuitan. Nangis. Nya nang rancak maulah nangis ni bahasa Indonesia. Amun bahasa Banjar jarang mau nangis. Apalagi bahasa Kalua, ada harapan nangis, tawakan urang wara. Ayo kita nangis bersama-sama. Aja ya pa aja sekong, pujiakan, tawakan urang wara. Yang mau biasanya marawan itu pakai teks bahasa Indonesia. Kayak khutbah tuh kan kita bahasa Indonesia. Jadi perasaan rawan hati itu lalu titik banyu mata. Itu biasa kita lakukan gitu. Ada jua pang nang manangis mahutbah tu ada jua, cuma lain penyebabnya. Batis tatumbuk tungkat. Napa maslahatan mahutbah abuk ja maka tungkatnya ganal-ganal mimbar wahini pian. Baya naik mahantak sing gancangan pas kana ibu jari. Maka ibu jari buruk kukuan ha pulang. Uma ya Allah sidin disak disak manangis. Itu lain penyebabnya ngintu. Nangis kasakitan. Ada jua kisah nang urang basalaman lawan guru manangis tarus, ada jua. Makin basalaman, batunduk basalaman, tarik guru, ja manangis. Sudah, jar guru, aku rela, aku ridho lawan ikam. Tarik sidin, ja pulang. Apa jar guru nih maka bila ditarik manangis, sakalinya sisingut takapit di cincin sidin. Cincin sidin bagagang nang kaya ini nah, sisingut nang basalaman rupanya panjang. Tabuat di sini, tarik sidin, nangis. Nah, itu. Makanya hati-hati lah jadi tuan guru, hati-hati. Bila handak basalaman tu cincin paculi ja. Apalagi cincin nang bagagang. Kaluku ada nang sisingut tabal, basalaman pas tabuat sini napa ada. Bisa nang kada kisah, taku babang sidin kasakitan. Ulun aja ulun pacul, bila basalaman tu ulun pacul. Memang kada bagagang pang cincin ulun, cuma takutan laku berliannya guguran kaya itu nah. Kan mauk dah tuh. Itu begaya aja lah, kena mauk jua nih. Kada bujuran nah, bila munnya ada nang berminat silahkan dilamar yang di jari manis ulun. Gitu. Asik. Musik. Mauk jua lah. Ya kaya itu pang, ulun ni panggaya pian. Ulun ni urangnya panggaya, tapi mun maanggapakan nah tu luput banar pang. Jangan dianggap ulun ni dasar panggaya. Urang panggaya tu lambat anu, kada tapi panggaringan. Urang panggaya tu karena hatinya selalu dibikin happy. Belajarlah terus tersenyum walaupun hatimu. Nah. Pasam muliki. Belajarlah selalu tersenyum walaupun hatimu terluka. Belajar, biar tebar senyuman, tebar senyuman, kada apa-apa, walaupun hati penuh dengan derita. Kada apa-apa, senyum aja, kurihing tarus. Tunggul gin dikurihingi. Kaya itu kalo urang ahli tasawuf tuh kaya itu pian. Nanti guru-guru kita adalah sidin nang sadih-sadihnya hidup. Padahal masalah banyak, tapi kadada sadih. Kanapa yo? Buhan sidin paham keadaan ini. Keadaan alam, aturan Allah, mangarti banar. Lalu lagu kakanakan nang pakaian kakanakan itu sebujurnya pakaian orang sufi, orang tasawuf. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Itu lagu kakanakan, tapi pengamalannya bubuhan ulama tasawuf. Di sini himung, di sana himung, di mana-mana himung tarus. Kadada ai urang sadih. Padahal amun handak dikoyak, hati sidin tu kada kisah ai, terbelah-belah oleh sabitan pedang yang tak terhitung lagi. Padih pian, sakitnya tuh di sini. Kada gagampangan. Selebeo. Aduh, pina mauk nih layau. Ya kaya ini Ustaz, bila pina parut lapar layau ai. Allah. Inggih, lapar dah parut lah. Jam 10 lewat 10 menit. Parak sejam dah loko. Pun. Belum kah, Bu? Astagfirullah, Bu Ibu. Anu, Bu, pian tuh katuju nang lawas kah? Oh. Kada katuju nang satumat tuh, kada katuju leh. Oh. Han, lalakian dangari. Bibinian tuh katuju nang lawas. Jadi kita nih jadi lalaki harus paham-paham. Jangan nang hanyar dudua kali hudah am kalah. Nah, itu luput ngintu. Belajarlah jadi lelaki sejati. Lelaki sejati tidak akan menyerah kecuali sang wanita sudah menyerah. Oma, musik. Ah, ibu-ibu himung banar teh. Katuju nang lawas jar. Allah, Allah. Iya leh, Bu, tahan jua kah lawas? Tahan lah. Uma leh. Dasar bepala. Tahan jar, heh. Kenapa, Bu? Lanjut. Apanya nang lanjut? Nih, lanjut bahasa Indonesia kah? Lanjut bahasa Banjar kah? Bila lanjut bahasa Indonesia artinya terus. Tapi kalau lanjut bahasa Banjar artinya lirut. Bahari mahintalu, wahini hintalu dadar. Nah, itu lanjut. Kan mauk kalo. Kaya itu efek parut lapar nih. Allahumma shalli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi? Lanjut. Kisah lanjut tuh pang deh leh. Allah. Nah, ini jadi perlu pian pahami, kaya inilah tipe keadaan ulun. Jadi kalau pian belajar lawan ulun ya kaya ini nih pang. Mambahanu ada serius kena tatawaan ada. Jadi dimaklumi haja lah kaya itu. Ulun kada kawa jua maarit-ariti. Ini buah handak maarit. Ini dasar pambawaan mulai dalam parut kaya ini. Kada kawa diarit-arit pian. Kada kawa ditahan-tahan. Jadi harap dimaklumi lah kaya itu. Jadi ini kalau pian melihat metode-metode dakwah guru-guru kita, itu metodenya macam-macam. Ada tipe yang serius, ada tipe yang serius campur santai, ada yang tipe santai tapi sedikit serius. Ada nang kaya itu. Jadi buhan pian aja lagi nang bisa-bisa manangkap. Dan jangan coba-coba mananding-nanding satu dengan yang lain. Karena bila kita mananding-nanding, itu akibatnya bisa katulahan, kualat. Kena lalu ja muntung tu pambarangan. Ah, guru si anu ni parai, rami ja si anu. Ah, guru si anu ni kada main, hakun ja si anu. Nah, itu tu mahina saikung, memuliakan saikung. Jangan. Ahlul ilim, ulama-ulama, muliakan berataan. Muliakan berataan. Bagaimanapun metode beliau menyampaikan, kita-kitanya haja nang pintar maambil. Nah, ambil nang mana nang bagusnya, kaitu ja. Nah lah, lah, paham, paham, paham lah. Pahami bujur-bujur kaitu nah. Habis ai dah, ulun dada lagi bahan. Makanya apa? Ini judulnya lakiannya nang kada tahan nih lah. Ai, kadada lagi bahan kaya apa nah? Menggetar, ada batis menggetar. Pon. Kenapa? Banyanyi. Bah, ibu-ibu jua. Inggih. Ya, pada intinya, Bu ai, artinya dari kesimpulan pengajian kita malam hari ini, paham-paham kita masing-masing nah. Mun handak ibadat ditarima Tuhan, mangaji ilmu agama, hadiri majelis ta'lim. Di mana pun, tuan guru mana pun, hadiri majelis ta'lim. Imbah itu mun kita tulak ka majelis, anak jangan kada ingat dibawa. Halus guru ai ja anak ulun, kada mangarti jua. Bujur kada mangarti secara zahir, tapi Allah tembakkan di dalam hatinya ada perasaan ketergantung, ketergantungan dengan majelis. Pian jangan mangira kakanak halus itu kadada efeknya dibawa ke majelis. Jangan mangira, ada efeknya. Ampun maaf, ni ulun bakisah ulun pribadi. Kada usah gin ngisahkan urang, ulun haja gin. Ulun bahari, bahari itu majelis kadada pang bawadah nang kaya kaini. Majelis guru fulan, majelis guru fulan, kadada. Majelis bahari di Kalua itu keliling langgar, keliling musala tuan gurunya mendatangi. Paling harat bahari tuan gurunya basapida motor Alfa. Itu paling harat. Ada nang basapida jingki bahari tuan guru tu. Bagilir masjid, hari Senin masjid anu, hari Selasa musala anu. Itu almarhumah nini, satiap nini tulak bapayung hari panas, itu ulun diirit pian. Ulun diirit paninian. Nah, Co, kita tulak ka pambacaan guru si anu hari ini di musala anu. Inggih, Ni, babaju muslim ulun, bakopiah. Tulak diirit paninian, duduk di parak paninian, di padang bibinian. Mulai lagi halus duduk padang binian tu. Diirit oleh paninian. Nah, ulun lagi itu kada tapi mengerti, ini kisahnya apa? Ini kisahnya apa duduk di sini? Kada tapi mengerti kada. Cuman bila nini tulak umpat, bila nini tulak umpat. Sampai-sampai bila bulik tu kena ditukarakan nini hadiah, nukar karupuk, upahnya hadir majelis, jar nini. Nah, kaitu tu himung hati. Kadada pang artinya paham nang dijalasakan tuan guru, kadada. Tapi baya sudah ganal, dengan sendirinya pian, waktu ditakoni oleh abah, ditakoni oleh mama, "Toh, ikam handak sekolah ke mana?" Langsung ja jawaban ulun, "Ulun, Ma ai, handak ke pondok." Langsung ja, mudil kaya ada tersendiri ditanamkan Tuhan di dalam hati. Itu berkat nini rancak membawa lagi halus. Nah, kaitu jua anak-anak pian tuh. Nah, umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, bawa ke majelis. Biar ja inya bahuhurun, bakakawanan di situ. Kada jua ha talalu gigir banar. Kecuali inya babukahan bahimat padang tuan guru. Nah, babukahan bahimat nang kaini, pas tuan guru nyarah lo. Talahakan inya bagaya, hanyar baca kitab. Sia inya bagaya kada baampihan, kaitu, lihatakan inya lagi lah. Nah, itu maksudnya tu paham-paham pian aja. Bawa haja anak ke majelis, tapi pian arahakan, "Nak, pian handak bagaya, di situ tempatnya. Bamainan, di situ tempatnya." Kan kaitu tu rame tu nah inya babubukahan di kalas. Kada apa-apa, kena bila kita bamajelis di lokal, inya di luar babubukahan. Pagar tu tutup supaya kada layau takaluar. Kena mun kada ditutup, hilang anak urang. Abut bacari anak, maulah lapah, tahu kah? Kadada gawian nang paling lapah kecuali maulah anak. Coba pian pikirakan, adalah gawian nang paling lapah selain maulah ngintu? Dada. Salapah-lapahnya urang di pahumaan, kadada nang sampai nang talulurut salawar. Pokoknya, itu kan layau lo pulang. Ini efek parut lapar nih, Bang, jadi layau. Kena bulan kena kan pagar tu tutup aja. Nah, tak tutup kaitu. Biar dijaga gin oleh bubuhan tim pengaman misalnya, bisa kakanak tu basusup. Timbul hilang kada. Jadi bagusnya tutup aja, bila sudah nang simpun manusianya, ada nang tuha nang masuk, bukai, kaitu aja, supaya menjaga keamanan. Jangan sampai kena gigir, timbul masuk kuran. Majelis bulanan Guru Yanur telah menghilangkan satu anak aja. Nah, jingker am jurang ini. Maulah uyuh. Habis am. Nah, makanya anu diwanti-wanti bedahulu kaya itu nah, supaya menciptakan keamanan, kedamaian, supaya kondusif. Nah, situasi kondisi itu kondusif jadinya. Bawa aja anak supaya kaina inya paham lan ilmu agama. Ganalnya kaina anak-anak pian, percaya aja pian. Nah, rancak-rancak dibawa ke majelis nih, kaina inya ganal, kaina inya remaja, inya dewasa, inya paham seorang menuju tujuannya untuk memahami ilmu agama. Biar pian kada tapi menyuruh, langsung aja hatinya tuh tagaretek, dilajari oleh Allah, ikam harus ke majelis. Ikam mun kawa sekolah di pondok. Karena akibat kita rancak membawanya ke majelis. Lah, bolah, bawa aja boy anak pian. Bawa aja cucu kah, bawa cucuratan. Mana bawa cucu nintu. Cucuratan kan layau banar. Tumat layau pandir ini kan apa kali? Ya kaya itu pang sudah. Nah, dibawa aja supaya inya paham lawan urusan ilmu agama kainanya. Nah, mudahan anak-anak nang rancak dibawa ke majelis kainanya jadi anak-anak yang manfaat, jadi anak-anak yang saleh, salehah, bermanfaat bagi agama, bangsa, dan negara. Mudah-mudahan nang hadir semuanya malam hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah rajaki nang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan dikabulkan segala macam hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum babini mudahan lakas babini, nang mana balum balaki mudahan lakas balaki. Mudah-mudahan nang hadir semuanya diselamatkan Allah dunia sampai akhirat, hidup dalam keadaan beriman, meninggal dunia pun nanti dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pengajian kita, kita sambung bulan yang akan datang, malam Senin setiap akhir bulan Masehi. Insyaallah, coba kena pian cek tanggal berapa. Insyaallah kita hadir di tempat yang sama. Kitab yang kita baca, kitab An-Nurul Burhani yang ditulis oleh salah satu guru mulia kita, Ayahanda Guru Kubah atau Kiai Haji Munawwar bin Ahmad Ghazali Al-Banjari Martapura. Kitab itu berisikan tentang ta'rif atau penjelasan bagaimana manaqib, bagaimana wali, bagaimana tawassul, dan dalil-dalilnya. Ya, ini perlu kita pahami karena banyak kita gawi dalam keseharian kita. Insyaallah kitab itu yang akan kita bahas. Nah, mudah-mudahan manfaat untuk kita dunia sampai akhirat. Terakhir, ulun di Kalua membangun sebuah majelis ta'lim yang memerlukan dana kurang lebih setengah M. Sekarang dana yang terkumpul hanya 100 jutaan lebih. Maka sebagai ikhtiar atau usaha kami mencari duit, di depan pagar sana kami ada berjualan foto. Itu foto ulun pribadi yang resmi dirilis oleh majelis ta'lim kami, Majelis Sabilul Anwar. Itu fotonya ada di depan, di depan sini. Harganya cuma 10.000 per lembar. Duitnya murni untuk kemaslahatan majelis. Jadi pian manukar itu pahalanya jalan. Nah, itu tuh ada di depan situ, anu, fotonya, dan itu resmi dari majelis kami. Ambil satu bayar 100.000 itu lebih baik. Fotonya di depan situ kada balaminating. Gambarnya kada balaminating. Tuh di depan pagar situ. Ada anak buah ulun menjaga di situ. Itu foto-foto yang resmi dirilis oleh pihak majelis kami. Nah, minta ridho, minta halal, mudah-mudahan bisa kerjasama yang baik antara ulun lawan pian demi menyelesaikan majelis yang tengah kami bina. Terima kasih atas segala perhatian, minta ridho, minta halal atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Guru Muhammad Janur.